Ba ndolo o Yesu Kristo ndedi ndolo na musango ba be dongo lasu odinala tete muna na mudi musangi. Amen. Unyola jowela sulabon bawenge di malalanga o kalata Lukas bepasi mwaba na benei miemba botia mwatanu na tena mwatanu na milalu. Nde biana di malangamo isele biso di longe mwenge bibia biba na dom na samba sango nyamoy na msema. Sango nyamoy na msemba kana neno wasewan laki semba bobebam sangise mule mamam namsemba sango nyamoy namsemba sango nyamoy namsemba. A Yehova bolasom eyalango namudi dielembange yabwam sango yao namsemba sango nyamoy namsemba sango nyamoy namsemba. Sango undia pengatam sangisenya yantutu sungamba obobebwam o nyola sango Yesu namsemba sango nyamoy namsemba sango nyamoy namsemba. Amen. Lukas bipasi mwaba na binei miemba mwatanu na tena mwatanu na milalu utenetila bena nde ata alane babo na tena bebe na Betania ase mamau anamse babo ndike o namse babo namo abane na babo anongobe umoy na babo bo wemo batimba o Yerusalem na munienge mundene nde bata o tempel ponda yese basesa loba. Amen. Bona tete na bona yeye o male mapenya tobo o miango malunge la Yesu kalata Lukas ndenye ni nilonde iba obise o nyola jabwala Kristo umoni diwengi sana ninya Marko ni bisende bisona Yesu abonomoy ajende diala mom lalo batete nyangum
nina nya Lucas emongelende biso dikaki lenamo Kristo abodino ndimsangi yeketenge nde elango ya biso na Yesu oja wala ula moy atele mamao onamse bokwedi bao namse la moto de namse na tele la ma bona tete na bona yeye dia lende elongisan ewo yena esebe mongele masu ye elongisan nde bato bayo kino bolane kadimene keba ma kana songo ye elongisan nde jubatano babolane keba bwanyonga bunam bamasedia ojumbo la temple bamasedia ojumbo la moy natongwe na mama bu papa luba alo menje na imale osikimemba bo omulema ngengena tongwe na mama apende monya sute amatombele no bane njeye na yemo jaselama nikanya plasonde kwala na tombele moto monyanja uma seno dia ngo watubutubu lambola tubutubu wetembole da iluba yeketenge njema we na luba utitipete mbole da luba njema we na nunye no mabule yano Yesu amanamse bokwedi bao na ibi nga atele mdumbu topo ndi mama donga men osebe mongele mau mabene mlimli mwanginya ka eyala ebanja eyala moto monde yelunge monde yemo mopende yembwa mwao mupeti moto akwadi tela mbula bwa monyola ngo na mlima mwao mwese dilambo didonga men olunda moto abulane pete jongelela bwa munyola ngo na mlima mwao mwese didongele didonga men olunda sepon kabele tetembo tatan Kristo nde ebolane jongele na mlima mwao mwese atile dialao umonya babina amapule ya nobwa aba njanye na nuwele ojekana njena ye jongele la mo Kristo nje di jongele esi koye babina ino unamse tilambu di makoye ndi baboye keitenge bona tete na bona yeye bona mbeno okusane Yesu besonde na kwale na edinge yanje na emengele bona Kristo oponda ko mabela mudi musangi dimendeta ta opote nde odin jongele la muyao na landolo gennenni bokwedi batanonde balonda na munyenge balieleni ka basombise basesa ombusani ne ponda pe babenende mnyenge mo wala o tempel sonsonte na bawele sesa luba bona tete na bona yeye ban bokwedi
bakusimbwa mwambale mwena mbote dipe bonsane babo ube ba mloloma ba iwiye nja kwasu nyende na onin ponda biso pe jeno papa lo ba abe biso na dinonge epola ban bo kwedi na bon bonam Kristo abo dino babo ni ponda bube pe dungo lasu odinala Yesu bon bonam din telela dia Kristo wa tele no moyabu dia la ola mo Kristo di tela me pe moya milopo masu di tela me moya msusu masu me wekedi nde na di sebe otete na su mina mese mena miso wedi omoya bokwedi oniponda na di bemlemle mwa mnyenge na di sombi semlemle mwa mbadi di bwenyongi osobe oweni ba mabole ya no Yehova di yombe o mabusangi na iwiye umbasa na di mwanika momenete te abole na bipopo basu bipopo basu ndi na mamasu babende belongi san babonam onyola bapepe na binje ni kanye no kandutu keo madonga me ba singedi keo madonga me bato ba lemba bato ba njonga bato ba itaba bato ba ikon bato ba njo nde omun mudio jana ne bisomo mene na di bolete kusane mo Kristo njebo kwedi bao bakusino ni ponda dikeke obola odimene agbe ano bisonde di na ibe bipopo basu ibe mamasu babende bilongi san babona be matombele bonambo mawe na tete o Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe onyola ewe ya longe onyola bonbunya na onyola ya la wa bedi no biso di masibise bisomo mene wasa miende mongo na dilondi sabe na nje bokwedi bakusino obobunya nume na yen nini kalata Lukas ese na mumnyenge mbe mwasu bolela wape dibe bisondota sunya busu nde katanika bipopo na mamasu batimbende belongi san babunam tetenin kaibe jabe ala mikusa na bana banywe na bintu mabu na bina mtaka mabu nde wobi mobu kamba abia babo obole pena bipopo babu na mamabu batimbe belongi san babunam na onyola babe na baben mongere mabu betengene babo na masosme owa o nyola miundi masu nyola bekombo basu mabele wana muyao abea bisonika abea mamboa masunika na mote awele o kwala kapoka Yoshua na ndemba na mboa mdi mabole ande Yehova abea mwimba mongo mwena muchakabe mutimbinde lambo di pepe osumote wa momene mutimbinde lambo di pepe osumote wa momene eselena ebindi etutabele oten na ndota babi na bama pote na iwiye esibombo ndena bona mbongo buwele benje na mote alidino ndena mote ya mabanno tungwe na bipopo na tungwe na ma odnala Yesu Kristo tele bon mbunya bana bongo badangu wasabu na mbongo jakwande wana bulala wa masoma na la tetemna na mdimsangi. Amen. Kristo Yesu momene anamsemonya nyute. Amen.